Kristján stað tók á móti lyngjöpingi í sænsku úrvalsdeildinni og það var snemma í síðari hálfleik eða 51. mínútu sem Sveindís Steinjónsdóttir skoraði markið sem skildi liðin að 1-0. Sif Atladóttir lék allan leikinn fyrir Kristján stað. Hinn bandaríska dýleginn í Prittam sem lék með IBVF í Pepsi-Mastel kvenna í sumar var einnig í liði Kristján stað og lék lungaður leiknum. Elísabet Gunnarsdóttir er þjálfari félagsins sem 24 stig í 5. sæti deildarinnar.